Son da butar via. Da 3 ore e meza che xe. Ma bela tera forse. Questo qua c'ha le battute migliori di quello biondo e si ride. Infatti, vabbè, semifinale. Dai. Che c'è? Che ha detto? Che ha detto? Perché non pubblico questo? Perché che ha fatto? Non so più niente. Che te sta sucedendo?